Kardom pini news fast karbiang long abierta ke thanjia bang nili sami gitanjli hansepi non berta thepi arjuik tha Langbuku ahawar longli hapre suri sose adang komatne abang pucojor inghudet ajok lamki ke klang ham aputhak kanya kathar arongarat phirangke amai kepha MSC election ta nangkili jidok doklo sita amreng constituency kaparlo mokhim arong arat nonanta langbung langpet pensi celengnang bomlang hong pen kibang atum covid test negative alodo sita test hunangji kalite asam arlo lutlong lelo lapen lockdown aphan thangnat kamathapon awilang pusi Dr. Himanta Biswa Sharma pangdak pon Ramesh Kiling RVRA langli pin pen kobe ki apensi ali kilong pen methang kachar jab non bertang ton pen arjuik sinang 21 Nong Borjan constituency angkang Dilai police station ke parlo langbuku alang sun kedam atowar manja pen kilometer phoso se chotka helo kania kathar pu ahawar kapuche barim thektik lapen council ASDC government kachari bom ahutsi Khiraji land pata dak number kedotang hapre suri sose alongle IAS retire longki phangcho lapen asopo sonju phangcho atumaphan komatne avikawe tangka mek adang kethe abang phusi jojor inghupi det bangso jok kania kathar arong rada tumke hemrit longle phelang kawe choklem chodamuwe prungjam manghu mangram lo pusi langwoku hawar kedo kania kathar rat atum kisungalam the pherangke amayalong nangchepak langdun radatum lamklar atengke kedamtang surhini ra kethom aningkan karbilapen kuki angbong kacharbo kachit hurdut ahut hawar hapat hemrit COC eprani mui chepa jokji aphan chepa jongnang koklu lasi lapuson apor ahut komatne abangphu joy abidi kanglimpen awar sai jo endunsi kania kathar ahawar arat alongli kedo anta longki phangcho sonju phangcho lapen adonarap atumari dengsi hodai lablo puta parno ponthu tum bangalong le ni tum kacerai bor itu kali lapen punya department along le pula ni tum kacerai bor kali han ni potum ni potum bangladak do wek acho tekle dak sar bar wek ana ro ngatin lo nasi chela swadak ala khe la suka charbu ko ki tum ka charbu ajok si nikan si ni relief si pa chong na yok wang tong te delo nasi nang relief sarkar na relief de pe na khiang ke ni tum te delo rong tin ta bang chidam rep si ni tum ta na chi humri lo prang do din chidam na pusini tum chingwai sa rong si ingwai ching sa si ni tum ta chiwang lo asuka chiwang bo mo si kumalu ni alangli hangcho sang ho pusi ake hai la lang si hala kumalu ne chupala de lo lang li phat li tumalong li angcho sang ho phan chuyo de lo masi angcho sang ho bang ke lagan ni gram tang long li tang de lo pot nang li tuma bang ke la dak ke ang di ma velu son sin ang pu ko masi ni tumrong sorma katiku pinangan dulu kanya kathara rong balke rong barim ke 2025 lo 1965 long pesi so rong dolo sidame la sodagang bong nili tum pinangan ni kan ke nili tum hikha dikha ka be panjane mensi ni tum pota kuri tek therek lo sidame puthot 1996 ani kan ke nili tum pota kuri lo so hot ta benglong ke ESC la paso sarkar ki do hot ni tum pota kuri lo 97 ke ni tum phan la so pota nai su lo ni tum pota dolo lapen la so pen api puthot dambon Karbiang Autonomous Council EM Revenue Department ARO SK lapen Mondol atumta aron rate hidung kacherabdun dokoksi lason pata kedotang along late setame lamki keklang long poblup uta langbuku hawar kedo kania kathar arong radatum pen phirangke amayalong ningkepung alam the chepaklang pon among humi megelalo apota nole to emekment theklong lo eksonia pota alu chot krailo akibanong erset lo pota lage non lage semar wo kalilo la sopot humri humpot am lo putang de air office settlement asa hemlong long week ji lito si hala bangso SDC akay hut long le pota eksonia pota dak number ki kraya phi non ningkan surhina pesir ke
2019 ako sonju pangcho phan labang so adim thot longle pota ki pichude labang ke kamang huge dovek lo sila bang so putha Karbeng Autonomous Council atom langdun cari vek nangji la penan parta la jasme land and revenue asa site kam atum department atum asai cheklem paminanji pulu tangte lada ki duk ni ke bang so kali Karbia khai lilo nonda si Karbia khai along li along sino ke Karbi gidan ke bohong nang lo ke putot nang lo ke sorsar ke che nang ko sila solong lake inut ilong wed along leyong si bahini bang thomona pota pidat tudang te ke chok cheke lake council kachari tumda dulu lapen council land and revenue department tumda kachot thekthi lapen kwanma kelang chari nai bang kawi lu pusini liye jong namji Manjapen Dilip Hanse Dipupen Kachirong Parpi News Fast Karbi Anglong Rong rup klarnangji pulote atwar takinang sotbinong lason siwes Karbi Anglong jirikindeng ahawar nonanta kaching thuramoke kapaphinai adimlo pule pudeta henoni athenonanta kimesen alang jundunlong lelang kimesen atwar cheleng dunlong lelang lasonsi amreng constituency kaparlo mukhim arong aradatum nonanta kimesen atwar cheleng dunlong lelang barla aporlote langbung langplet ningkreng aporlote longleduk lasonsi aningkan sai jogje cheleng dunang bomlo सरकार के चेलार बमलो बोंता जिरकिंडेंग पेन मुखिम अटवार के आरजे चेलार डोन ठेक्थिडेटलो लापेन बीजेपी आ सरकार के कचेलारा सरकार पुसी अलong अमाय मीटिंग अलong सिटामी निंजे बेरलो बोंता जिरकिंडेंग पेन मुखिम कचेलेंग अटवार पेन लांगदाम पुलोटे कनिंजे तापु मिमिपु ओंगडोंग आरादातुम निंजे रेंटी जिरकिंडेंग पेन राजीव तिमुंग न्यूज फास्ट कार्बी आंगलों Number 25 Nilip constituency ke parlo Lower Tarapung Diko Ingti Arong Amekar Ramesh Kiling RB Mathatipin RA Mathatipin Pen Kowe KA Cepaduk Ponsi Pening Surhinira Ingkoira isi aningkan anke Truck Pen Tarapung Pen Doramara an Nang Chojorlong Lopusi News Fast Karbi Anglong Apherangki Aphan Birta Nang Pale Pinpurme ke Ramtang aningkan ahutke Tarapung Arat KARJ Nangni Tarapung ahawar ke Rijab Adim Lapen Towar Ave Cepaduk Pon Aliave Pusi Tarapung Arat Ningje Ponlo Sita Badu Alam Arjuje Pinpen KA Arche Ponsi Peneng Anke Ton Trok Si An Akowe Chojorlong Lo Pusi News Fast Karbi Anglong Apherangki Aphan Birta Nang Pale Tarapung Pen Joy Singh Teron News Fast Karbi Anglong Kivangji Arni Pen ke Assam Arlo Jesime Train Airplane passenger mate Hongpen kevang atum COVID-19 test negative alole do pusitame Assam Arlo nang lutlong lilo alang litum isolation along dosi rapid antigen test lapen RT PCR test asai claim ponvek nang popusi atumi Guwahati rong spialong okpran kelang a minister Dr. Himanta Biswa Sharma pherangke angnu ningche pon bangsu asai hongpen kevang atuma phan ingkoira pli ghonta angbong covid test angthek longji aphansi sigdinglo anparta Assam Arlo lockdown kang habji aphan non amat thangnat asai kideng ponji avilang puta minister Sharma ningje COVID-19 abur kang dang bomajoksi Sai Jogje Lower Primary Pre-Primary School Angdeng Anke Inkir Etlo 8 May APC Guideline Atengsi Dampo Lapen Pachini Pontupu Puta Ningje Assam Arlo Nonamat Inkoira Pi Ghonta Angbong Bang Parotrok Ra Thongkep Ra Sirkep COVID-19 Akimia Case Long Puta Sarma Pangdak Pon Lasibang So Wurpen Kaching Right Take Jiapan Mask Sanitizer Anparta Government pen kipi instruction atengsi anutin abangpu bangpita proidunangji bangso putak a districtin DC pensi sorkar pen kapatik aron lapen kopi kosonsi kachingrai nangji aputak pangdak ponpu news desk report News Fast Karbi Anglong non malom so phan bir time ton sina good news there is good news for the people of Dipu and Manja JCB and dumper will be available on rent. For more details, please contact 9365962 542. Thank you.
Birta kang ton pen ang chirui chulo. Hanjang Langso Sport Association kapathu aklamalong Greater Hanjang Langso Inter Village Football Championship Surihinira Inkoi Raisia Pharman Mesen Pen kapang chengpon. Labangso football kapathu ke COVID-19 nabura krem dositami riso ejang atuma phan. Kapathu amu anathu ke Japon tingni nangni pukamatha dam pensi. Greater Hanjang Langso Inter Village Football Championship Surihinira Inkoi Raisi Apharman ke bipon. Porphai ke thom apor HSA amai phua ke hai Jivan Chandra Pathak ahin pen HSA alama ingthur ponsi kachepate pangcheng pon alang lilong chunbang Amit Puran terang ahin pen si Cherabdun mai along aluhiaman pen ex player atum atheke Komalakanta be longki rongpi Raj Mohan Das kasa rap chunbang lapen HSA volleyball achunbang langtuk timung SK HSA football chunbang David Ronghang DSO official atum atheke jointo saikia lapen Babu Singnar Ratsai Klembang Mohesor Kormokar lapena kaprek kethegiding atum ta chetongdun Morakor Doiguri lapen jang et terang arong angbong kachepate pathudet aphi Morakor Doiguri atum pen si gol hini thapen si chepahai pon puthot ni phai ingkoi arni Porphai hinira achik tim apor malom hemai hanse arong lapen LTT football apenga tumpen kapathu chepate ponthuji langche thingpen sarbinong timung Hanjang Langso pen Bisnu Lekthe News Fast Karbiang Long Pinia Birta lansi paju diglo domi thakme kardom.